Космоспа тата ҫӑлтӑрсемпе кӑсӑкланман шкул ачи ҫук та пулӗ. Чӑваш Енри яшсемпе хӗрсен ӗмӗтне Мускаври «Искра» предприяти ертӳҫи Владимир Сорокин пурнӑҫларӗ. Шӑпах вӑл республикӑри хастар ҫамрӑксене тӗп хулана йыхравларӗ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн корреспондент Вероника Павлова ҫула тухрӗ. Чӑваш Ен, салам! Шкул ачисене «Искра» предприяти ертӳҫи Владимир Сорокин кӗтсе илчӗ, хӑех экскурси ирттерчӗ. Чӑн та, кун пек тараватлӑх пирки ӗмӗтленмелли ҫеҫ юлать. Ара, кашни хӑнана ҫапла хапӑл тумаҫҫӗ-ҫке. Владимир Сорокин Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ялтан тухнӑскер пысӑк пӗрлешӳ тилхепине 15 ҫул ӗнтӗ тытса пырать. Ҫак музей комплексне, сӑмахран, вӑл тахҫанах хӑпартма ӗмӗтленнӗ. Кӑтартмалли чылай-ҫке, хатӗрсем муляж мар. Вӗсене хӑй вӑхӑтӗнче тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ пирвайхи «Восток» карапсенче усӑ курнӑ. Сӑмах май, кунти хатӗрсемсӗр халӗ те Байконур космодромран пӗр ракета та космоса вӗҫеймӗ. Компани тӗрлӗ хӑватлӑ двигатель туса кӑларассипе ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах космонавтсен хӑрушсӑрлӑхне те тимлӗх уйӑрать. Енчен те космосра йывӑр лару-тӑру сиксе тухсассӑн, тӗслӗхрен, ракета ҫунма пуҫласан, космонавтсене ҫак система пулӑшаять. Халиччен уна икӗ хут кӑна усӑ курнӑ, юлашки хут 18-мӗш ҫулта. Ҫак сӑнӳкерчӗк ҫинче Владимир Сорокин, Алексей Овчинин тата Ник Хей космонавтсемпе. Шӑпах хӑрушсӑрлӑх тытӑмне пула вӗсене вӗҫевре ҫӑлма пултарнӑ. Сӑмах май, ҫакӑн йышши комплекспа пирӗн ҫӗршыв ҫеҫ мӑнаҫланма пултарать. Чи хакли, этем пурнӑҫӗ, тет Владимир Сорокин. Ҫак шухӑша хӑйӗн ӗҫӗсемпе те ҫирӗплетет. Хастар ентеш Куславкка тӑрӑхӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ астӑвӑм комплексне хӑпартас ӗҫе те хутшӑннӑ, укҫан пулӑшнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан унӑн амӑшӗ те окоп чавнӑ. Владимир Сорокин хӑй ҫуралса ӳснӗ Опытный поселока та тӗрев парсах тӑрать. Вӑл тӑрӑшнипе хоккей юхӑмне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ, спорт учрежденийӗсене тӗпрен юсанӑ. Ача чухне хоккейла вылямалли майсем пулманнипе Ҫавал юханшывӗ пӑрпа витӗнессе кӗтнӗ, аса илчӗ Владимир Сорокин. Тӑван тӑрӑх аталанӑвӗшӗн тӑрӑшсах вӑл ҫамрӑксене Мускава чӗннӗ. Пур тӑкака та хӑй ҫине илнӗ. Шкул ачисем вӑтӑрӑн, тӗрлӗ олимпиада тата конкурс ҫӗнтерӳҫисем. Ку регионти пӗрремӗш делегаци. Унччен предприяти ӗҫ-хӗлӗпе Мускав облаҫӗнче вӗренекенсем ҫеҫ паллашнӑ пулнӑ. Эпӗ астрономипе олимпиадӑна хутшӑнатӑп, ҫавӑнпа та кунта питӗ килес килчӗ. Кунта тӗрлӗ детальсем, ракетӑсем валли тӑваҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем космоса тата та пӗлме пулӑшаҫҫӗ. Тен, эпӗ кунта хам та ӗҫлеме килетӗп, кунта питӗ мана килӗшет. Пултаруллӑ ҫамрӑксем валли алӑк яланах уҫӑ. Мускаври авиаци институтӗнче аслӑ пӗлӳ илме пулать, стипенди енчен кӳрентерместпӗр, терӗ Владимир Сорокин. Вӑл унта кафедра ертӳҫинче тӑрӑшать. «Искра» предприятире те сахал мар чӑваш ӗҫлет. Ирина Семенова, тӗслӗхрен, кунти хӑна ҫуртӗнчи администратор. Кунти ертӳҫӗ пирӗн хамӑр енчен пулнӑ пирки питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ, ҫӑмӑлрах та темелле ӗнтӗ чунпа пӗрле пӗр чунри чӑваш чунӗпе ӗҫленӗ пек ҫӑмӑлрах. Таҫта аякра урӑх ҫӗрте ӗҫленӗ пек мар, килти пекех туятпӑр хамӑра. Мы побываем на Красной площади, увидим самые значимые достопримечательности нашего города. Шкул ачисем Мускав та курчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри тӗп хулара пӗрре те пулман. Вӗсене Хӗрлӗ тӳрем, Зарядье парк тата ытти паллӑ вырӑнсемпе паллаштарчӗҫ. Яшсемпе хӗрсене уйрӑмах Мускав-Сити башнисем тыткӑнларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Андрей Шоклев.